Assalamualaikum teman-teman. Baiklah, kembali lagi bersama saya di Putra Tutorial. Pada kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara memberikan efek suara pada saat iPhone kita dicas. Baiklah, kita di sini pilih aja yang pintasan. Lalu kita di sini pilih yang saat. Di sini kita dikasih pilihan pada saat terhubung atau terputus. Di sini kita pilih yang tersambung, kita checklist aja. Oke, kita keluar. Selanjutnya kita pilih yang lakukan. Nah, di sini kita cari yang di bagian bawah ini. Kita cari yang kita ketik aja. Nah, di sini nanti dikasih pilihan yang ucapan teks. Ini kita bisa isi teks sesuai yang apa yang kita mau. Nanti akan muncul pada saat HP kita dicas. Oke, di sini saya sudah kasih teks alhamdulillah dicas. Selanjutnya kita keluar. Ini ada tulisan tanya sebelum menjalankan. Ini di checklist saja ya, tadi bisa di checklist saja. Lalu kita klik selesai. Langsung aja kita coba. Alhamdulillah dicas. Oke, sekian video dari saya. Semoga bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Jika video ini membantu teman-teman dan bermanfaat, jangan lupa di subscribe channel saya, di komen dan di like. Jangan lupa di share ke kawan-kawannya. Semoga channel saya cepat berkembang sehingga saya dapat memberikan tutorial yang lainnya. Terima kasih sudah menonton channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.